Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi siswa-siswi kelas 5 Min 18 Jakarta. Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat. Pada pembelajaran kali ini kita akan belajar tentang Hadiqatul Hayawanat. Namun sebelum kita mulai, mari sama-sama kita awali dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat mengikuti. Ad-Darsus Salis Hadiqatul Hayawanat. Pelajaran ketiga yaitu tentang Hadiqatul Hayawanat atau kebun binatang. Pelajaran ini bertujuan agar peserta didik atau siswa-siswi memahami fungsi sosial dan unsur kebahasaan, yaitu bunyi, kata, dan makna dari teks sederhana terkait tema Hadiqatul Hayawanat dengan demonstrasi tindak tutur atau praktek tindak tutur, memberi dan meminta informasi, juga menganalisis unsur bahasanya dengan menyajikan hasilnya secara lisan dan tulisan dengan baik dan benar, dan juga memperhatikan struktur kalimat tentang al-isyarat lil mufrad, isim isyarah, dan juga memperhatikan al-ismu, nama-nama binatang, dan juga as-sifatu, kata sifat. Kita lanjutkan. Pada pembelajaran kali ini kita mempelajari tentang KD 35, yaitu pengetahuan memahami fungsi sosial dan unsur kebahasaan, yaitu bunyi, kata, dan makna dari teks sangat sederhana terkait tema Hadiqatul Hayawanat. Dan keterampilannya adalah 4.5, mendemonstrasikan tindak tutur memberi dan meminta informasi terkait tema kebun binatang secara lisan. Kita lanjutkan. Lahil surah, amatilah gambar tersebut. Madza tara fi hadhihi surah? Madza tara fi hadhihi surah? Apa yang kamu lihat pada gambar ini? Madza turidu an tas'ala anhu biha? Apa yang hendak kamu tanyakan terkait gambar ini? Banyak gambar-gambar binatang, ada juga gambar kebun binatang yang dalam bahasa Inggris zoo. Ya. Selanjutkan. Unzur wastami' wa'id. Lihat, dengarkan, dan ulangilah. Percakapan antara al-ustazah dan juga ada Ahmad, ada Fatimah, ada Al-Thalabah, murid perempuan. Pak Guru akan membacakan percakapan ini dengan fasih, dengan harapan siswa-siswi kelas 5 dapat membacanya dengan baik. Dan selanjutnya nanti akan menerjemahkannya sehingga kita dapat memahami apa isi dari wacana atau teks percakapan berikut ini. Al-Ustazah, ibu guru. Ayuhat thalabah, hadzal yawm sanazhabu ila hadiqatil hayawanat. Ustazah, ibu guru, wahai murid-murid, hari ini kita akan pergi ke kebun binatang. Ahmad menjawab, ana musta'idun ya ustazah. Saya siap, wahai ibu guru. Fatimah juga menjawab, wa ana musta'iddatun aidon ya ustazah.
Dan saya juga siap, Bu Guru, kata Fatimah. Demikian juga murid-murid berkata, wa nahnu kadzalika musta'iddun, kata murid-muridnya, dan kami juga siap, Bu Guru. Al-an at-talabatu fi hadiqatil hayawanat. Sekarang murid-murid ada di kebun binatang. Al-Ustazah berkata, unzuru ayyuhat talabah, unzuru ayyuhat talabah ilal hayawanat fi hazil hadiqah. Lihatlah wahai murid-murid ke binatang-binatang yang ada di kebun binatang. Hadza filun kabirun. Ini gajah yang besar. Wa hadza hisonun. Dan ini adalah kuda. Wa dzalika asadun. Wazalika asadun, dan itu adalah singa. Wajamalun, dan unta. Wazalika ta'irun, dan itu adalah burung. Fil qafasi, wazalika ta'irun fil qafasi, dan itu burung yang ada di dalam sangkar. Wa qirdun 'ala syajarati, dan kera atau monyet ada di atas pohon. Wa tilka zarafatun tawilatun, dan itu ada zerafah yang panjang. Sulaiman berkata, hal dzalika kitun, kata Sulaiman, apakah itu seekor kucing? Kemudian Ahmad menjawab, la dzalika laisa kitun, bal dzalika namirun. Tidak, itu bukan kucing, tetapi dzalika namirun, itu adalah harimau. Al-Ustazah, hal antum masruruna huna, kata Al-Ustazah atau ibu guru, apakah kalian gembira di sini? Kemudian At-Thalabah menjawab, nahnu. Kemudian At-Thalabah menjawab, na'am, nahnu masrurun. Iya, kami gembira, Bu Guru. Kami senang, Bu Guru. Itulah bacaan dari wacana berikut dan juga terjemahannya. Semoga anak-anak kami dapat memahami atau dapat membacanya dengan baik, sehingga dapat menerjemahkannya juga dan memahami makna yang ada dalam percakapan ini. Kita lanjutkan. Unzur wastami' wa a'id. Lihat, dengarkan dan ulangilah al-mufradat, perbendaharaan kosakata bahasa Arab. Ikuti dari rumah. Hadiqatul hayawanat, kebun binatang. Hayawanun, hayawanatun, hayawanun satu hewan, hayawanatun hewan-hewan atau banyak hewan. Filun gajah, hisonun kuda, asadun singa, jamalun
unta. Tairun, burung. Zarafatun, zerafah. Kittun, kucing. Namirun, harimau. Qafasun, sangkar. Kirdun, kera atau monyet. Baqarun, sapi. Kharufun, domba. Dajjajatun, ayam. Hafalkan mufradat di atas berikut dengan artinya. Kalau sudah hafal, kalian buat videonya. Sebelum merekam videonya, sebutkan nama dan kelasnya. Setelah selesai direkam videonya dengan menghafalkan mufradat bahasa Arab tentang hadikatul hayawanat, dengan catatan saat direkam kalian tidak melihat teksnya ya, biar kalian punya banyak mufradat bahasa Arab, dan setorkan mufradatnya videonya kepada Pak Guru. Kita lanjutkan. Sil, sambungkanlah antara gambar dengan bahasa Arab. Bahasa Arab berikut ini. Namirun, harimau. Kittun, kucing. Baqaratun, sapi. Filun, gajah. Kita lanjutkan. Iqra wa lahiz at-tarakib at-taliyah. Baca dan amati pola kalimat berikut ini. Di antaranya al-isyaratu lil mufrad, yaitu haza dan zalika, atau boleh juga disebut dengan isim mufrad. Isim mufrad, isim isyarah. Ya, ini namanya isimul isyarah. Apa itu isim isyarah? Kata petunjuk. Kata petunjuk itu ada dua, muzakkar dan muannas. Kemudian muzakkar muannas ini juga dibagi dua lagi. Apa itu? Kata petunjuk dekat untuk muzakkar atau laki-laki adalah haza. Kata petunjuk jauh atau isimul isyarah untuk jauh adalah zalika. Kenapa disebut jauh? Berarti itu ya. Kemudian ada al-ismun. Apa itu al-ismun? Nama-nama. Untuk saat ini adalah nama-nama binatang. Al-ismul mufrad. Mufrad itu apa? Mufrad itu adalah satu hewan. Kalau hewan. Ada juga mufrad yang kalimat yang lain satu buku ya, yang jelas satu ya. Itu ismul mufrad. Nama-nama, tapi dia hanya satu. As-sifat. Apa itu as-sifat? Sifat adalah sesuatu yang melekat pada suatu benda atau makhluk. Contohnya, hadza filun kabirun. Kalau filun namanya yang disifati ya. Sedangkan kabirun itu man'ud ya. Hadza filun kabirun, ini adalah gajah yang besar. Kalau ismul mufradnya itu muzakkar, apa itu muzakkar? Adalah tadi Pak Guru bilang laki-laki, maka sifatnya juga harus muzakkar, kabirun. Enggak boleh hadza filun kabiratun. Salah ya. Kalau hadza filun kabirun, ini adalah gajah yang besar.
Sama juga bagaimana menggunakan ismul isyarah dengan ismul isyarah yang bermakna jauh, yaitu zalika, itu. Zalika filun kabirun, itu adalah gajah yang besar. Sama juga hadza asadun kabirun, ini adalah singa yang besar. Atau zalika asadun kabirun, itu adalah singa yang besar. Hadza jamalun qawiyun, ini unta yang kuat. Zalika jamalun jamilun, itu onta yang bagus. Hadza kittun shagirun, ini kucing yang kecil. Zalika kirdun shagirun, itu adalah kera yang kecil. Itu tadi semua adalah yang muzakkar atau laki-laki. Tandanya apa? Muzakkar. Lihat saja ismul mufradnya sama sifatnya, tidak ada tak marbutah, ya. Kalau tanda dari muannas apa? Ada tak marbutah. Ismul isyarahnya, kata petunjuknya apa? Yang muannas itu hazihi, tilka, itu adalah muannas. Kita lihat saja ismul mufrad dan sifatnya. Hazihi zarafatun tawilatun, ini adalah zerafah yang panjang. Maka ini disebut dengan ismul isyarah lil muannas, kata petunjuk yang kalimatnya adalah muannas. Kalau ditanya tandanya muannas apa? Ada tunnya, zarafatun tawilatun, nah, ini zerafah yang panjang. Ada juga kata petunjuk atau ismul isyarah lil ba'id namanya, ya. Kata petunjuk yang menunjuk jauh, itu gitu ya. Tilka dajajatun shaghiratun, itu adalah ayam yang kecil. Hazihi syajaratun kabiratun, ini pohon yang besar. Syajaratun muannas, kabiratun muannas. Tilka hadiqatun jamilatun, itu adalah kebun yang indah. Itulah anak-anak tentang pembahasan muzakkar dan muannas yang ismul isyarah lil mufrad, al ismul mufrad, dan as-sifat. Mudah-mudahan anak-anak memahami. Kalau belum memahami, nanti bisa ditanyakan kembali kepada Pak Bahrul. Lanjut. Istami' wa dha' alamatun, dengarkanlah dan beri tanda checklist. Pak Guru akan menyebutkan nama binatangnya. Domba, apa bahasa Arab domba? Kharufun. Yang kedua, apa bahasa Arab sapi? Sapi bahasa Arabnya adalah baqaratun. Kemudian apa bahasa Arabnya hewan-hewan? Hewan-hewan bahasa Arabnya adalah hayawanatun. Hayawanun satu hewan, hayawanatun banyak hewan. Apa bahasa Arabnya singa? Ayo, apa bahasa Arabnya singa? Asadun. Singa, asadun. Apa bahasa Arabnya zerafah? Zerafah udah mirip-mirip dengan terjemahnya, ya. Zerafah bahasa Arabnya zarafatun.
Yang selanjutnya, apa bahasa Arabnya gajah? Filun. Yang selanjutnya, apa bahasa Arabnya kera atau monyet? Kirdun. Selanjutnya, apa bahasa Arabnya burung? Tairun. Yang selanjutnya, apa bahasa Arabnya ayam? Ayam betina. Ayam betina bahasa Arabnya adalah dajjajah. Terakhir, sudah ada. Tadi apa bahasa Arabnya gajah? Gajah adalah filo. Lanjut. Unzur wa ikra. Lihat dan bacalah. Perhatikan bacaan Pak Guru. Nanti akan Pak Guru bacakan sekaligus menerjemahkannya. Ya Farhan, nahnu fi hadiqatil hayawanatil ana. Wahai Farhan, kita sekarang berada di kebun binatang. Unzur ilal hayawanati fi hazihil hadiqah. Lihatlah ke hewan-hewan yang ada di kebun binatang ini. Hadza filun kabirun. Ini adalah gajah yang besar. Wa hadza baqarun. Dan ini adalah sapi. Wa hadza kharufun. Dan ini adalah domba. Wa dzalika jamalun jamilun. Dan itu adalah unta yang bagus. Wa dzalika ta'irun fil qafasi. Dan itu adalah burung yang sedang berada di dalam sangkar. Wa kirdun ala syajarati. Dan kera berada di atas pohon. Wa tilka zarafatun tawilatun. Dan itu adalah jerapah yang panjang. Unzur ila tilka dajajah. Lihatlah kepada ayam itu. Innaha shaghiratun. Sesungguhnya ayam itu kecil, ya. Lanjut. Sahihun am khata'un. Benar apa salah? Nomor 1, farhanu fi hadiqatil hayawanati ma'a sadiqi. Farhan berada di kebun binatang bersama teman-temannya. Benar. Hadza filun kabirun fi hadiqatil hayawanat. Ini adalah gajah yang besar yang ada di kebun binatang. Betul. Fi hadiqatil hayawanati baqaratun wa kharufun wa jamal. Di kebun binatang itu ada sapi, ada juga domba, dan ada juga onta. Betul. Nomor 4, ta'irun fil qafasi. Burung berada di dalam sangkar. Wa qirdun ala syajarati. Dan kera atau monyet ada di atas pohon. Betul. Kok bisa betul? Tadi kita ingat saat membaca bacaannya. Ada itu tadi ya. Yang selanjutnya nomor 5, ad-dajajatu shaghirah. Ayam betina kecil. Ya, kecil betul dibandingkan dengan gajah. Jauh lebih kecil ayam. Kita lanjutkan. Ta'birun musawwir. Tanya jawablah bersama teman-temanmu bergantian sesuai gambar. Tabariru su'al wal jawab ma'azamilika rifqan lis-suratil mawjudah. Yang gambar pertama, kera atau monyet.
Apa pertanyaannya? Ma hadza, apa ini? Hadza kirdun, ini adalah monyet. Aina huwa, di manakah kirdun? Huwa 'ala syajarati, kera berada di atas pohon. Hal huwa jamilun, apakah dia bagus? La, al-jamalu jamilun, tidak, onta yang bagus. Hal hadza hisanun, apakah ini seekor kuda? La, hadza baqarun, tidak, ini adalah sapi. Hal huwa fil hadiqah, apakah sapi ada di dalam kebun binatang? Naam, huwa fiha, iya, sapi juga ada di kebun binatang. Hal huwa kabirun, apakah sapi itu besar? Naam, huwa kabirun, iya, sapi badannya besar. Lanjut. Gambar kedua, bertanya jawab bersama teman. Aina ta'iru, di manakah burung? At-ta'iru fil qafasi, burung ada di dalam sangkar. Pertanyaan selanjutnya, hal huwa masrurun, apakah dia gembira atau senang di sangkar? La, huwa hazinun, tidak, dia sedih ada di sangkar. Hal huwa shaghirun, apakah burung itu kecil? Na'am, huwa shaghirun, ya, burungnya kecil. Hal tilka hayawanatun, apakah itu hewan-hewan? Na'am, tilka hayawanatun, ya, itu adalah hewan-hewan. Wa mal hayawanul kabiru, apa hewan yang besar? Filun wa asadun wa zarafatun, gajah, singa dan zirafah. Ada lagi wa namirun wa baqarun, harimau dan sapi. Lanjut. Mal hayawanus shaghir, apakah hewan-hewan yang termasuk yang kecil? Tairun, burung, kirdun, kera atau monyet, dajajatun, ayam, dan sebagainya. Hal hadza kittun, apakah ini adalah kucing? La, hadza namir, tidak, ini adalah harimau. Hal huwa fil hadiqah, apakah harimau juga ada di kebun binatang? Naam, huwa fiha, naam, huwa fiha, iya, harimau juga ada di kebun binatang. Lanjut. Hal huwa shaghirun, apakah harimau kecil? La, huwa kabirun, tidak, harimau termasuk binatang yang besar. Lanjut. Unzur ila surati awalan summa arsum khattan hawla al-hurufil kalimati wifqan bisurati fisyakli. Lihatlah gambar, lalu lingkari huruf-huruf kata yang sesuai dengan gambar di tabel. Contohnya nun, mim, ro. Jadi namirun. Apa namirun? Harimau. Ini gambar-gambar ini ada gambar kera, ada gambar burung, ada gambar domba, ada gambar asadun sama baqaratun. Kalian cari di tabel ini, disambung-sambungkan ya. Nanti ini menjadi sebuah PR. Apakah di sini ada namirun, sudah ketemu kirdun,
Ada enggak? Tairun, kharufun, asadun, sama baqaratun. Ini PR ya. Lanjut. Latihan soal-soal penilaian akhir ya. Sambungkan. Sil bainal kalimati bil janibil aimani wal kalimati bil janibil aisaril munasibah. Sambungkan kata. Sambungkan antara kata di sisi kanan dengan kata di sisi kiri sesuai dengan kelompoknya. Maksudnya bagaimana, Pak? Hayawanun, hayawanatun. Mana yang menjadi hayawanatun? Ini dia ya. Ayam termasuk hewan-hewan ya. Ada lagi kitun, kucing. Ada lagi enggak? Tidak ada. Mana yang termasuk kelompok jismun atau tubuh? Sya'run. Iya, hanya sya'run saja. Mana di antara yang di kanan ini yang termasuk dalam kelompok mihnah? Apa itu mihnah? Profesi atau pekerjaan. Muwazzabun, pegawai, sama mudarrisatun, guru. Ini tidak PR ya. Lanjut. Kelompokkan kata-kata berikut di kolom tabel yang sesuai. Ini PR. Contohnya di antara kelompok-kelompok tubuh mana saja diisi di sini ya. Ada di atas nama-namanya asadun, jamalun, surtiun. Asadun apa? Singa. Jamalun unta, surtiun polisi, mudarrisun guru, famun mulut, ainun mata, rijlun kaki, filun gajah, zarafatun zirafah, jundiun tentara, bai'atun dagang, mumarridun perawat, anfun hidung, uzunun telinga, tabibun dokter. Itu ditulis nanti di tabel ini mana yang termasuk kelompok jismun, tubuh. Yang kedua mana yang termasuk kelompok mihnah, profesi. Yang ketiga mana yang termasuk kelompok hadiqatul hayawanat, termasuk dalam kebun binatang. Dari kalimat-kalimat yang ada di atas ini. Jangan dicari di luar ini ya. Ini saja dikelompokkan menjadi sebuah PR. Lanjut. Akmil al-jumala bil kalimatil munasibah. Sempurnakan kalimat berikut dengan kosakata yang sesuai. Contohnya, ini kosakatanya ya. Lin nazari, untuk melihat. Uridu, saya ingin. Wajhun, wajah. Mudarrisun, guru. Kitun, kucing. Contohnya, nomor 1, firrasi, di kepala ada wajhun wa anfun, wajah dan hidung. Nomor 2, hadza ainun jamilatun, ini mata yang indah. Al-ainu, apa jawabannya? Al-ainu lin nazuri. Nah, ini ada ya, mata untuk melihat. Nomor 3, ana titik-titik anakuna syurtiyan fil mustaqbal. Saya titik-titik ingin menjadi polisi di masa depan. Berarti ana uridu, saya ingin menjadi seorang polisi. Ana uridu. Nomor 4, ini PR juga ya. Tapi Pak Guru jawab nggak apa-apa, tinggal menulis kalian. Haza akhi, ini saudaraku. Huwa titik-titik fil madrasati, dia ada di sekolah. Berarti apa jawabannya? Mudarrisun ya. Haza akhi huwa mudarrisun fil madrasati, ini saudaraku, dia guru di sekolah. Nomor 5, hadza filun kabirun, ini gajah yang besar. Wa hadza titik-titik sogirun, dan ini adalah yang kecil. Berarti kitun sogirun. Sudah Pak Guru jawab, tinggal kalian dengarkan sambil tulis ya.
PR juga tadi ya. Ini PR ya. Kita lanjutkan. Sahih al-khata fil kalimatil lati tahta khatun. Koreksilah kosakata yang bergaris bawah. Apakah kosakata benar atau salah? Hadza Yunus. Ini adalah Yunus. Ia mudarrisun nasyitun. Benar apa salah? Salah. Seharusnya apa? Huwa. Yang benarnya kalian tulis di sini. Huwa berarti hadza Yunus wa mudarrisun nasyitun. Tulis juga soalnya, nanti bingung apa ini dia wa itu ya. Hadza Yunus wa mudarrisun nasyitun, itu seharusnya. Nomor 2, maza turidu an takuna bil mustaqbal. Apa yang kamu inginkan di masa depan? Ini ditulis turidu, benar apa salah? Ya salah. Seharusnya bagaimana? Uridu an akuna tajiran. Saya ingin menjadi seorang dagang. Nomor 3, hadhi dajajatun soghirun. Soghirun benar apa salah? Salah. Yang benarnya hadhihi dajajatun soghiratun. Ini ayam yang kecil. PR juga ya. Gak apa-apa, Pak Guru sudah jawab. Tinggal kalian dengarkan, tulis. Nomor 4, hadza mumarridatun mujtahidatun. Ini adalah perawat yang bersungguh-sungguh. Tapi hazanya ini benar apa tidak? Hadza muzakkar, mumarridatun muannas, mujtahidatun muannas. Kata petunjuk dekat yang muannas apa? Hazihi. Jadi apa jawabannya? Hazihi mumarridatun mujtahidatun. Ini adalah perawat yang bersungguh-sungguh. Yang kelima, tilka filun kabiratun. Tilka itu gajah yang besar. Coba cari binatang yang besar tapi dia itu adalah muannas. Boleh tilka baqaratun kabiratun, itu gajah. Baqaratun bukan gajah. Tilka baqaratun kabiratun, itu sapi yang besar. Apalagi yang muannas boleh tilka zarafatun kabiratun, itu adalah zerabah yang besar. Itu ya. PR, tulis soal jawabnya, soal dan jawabannya juga tulis namanya. Lanjut. Al-qiraah, membaca. Ya Ahmad, wahai Ahmad, hallaka yadani, apakah kamu mempunyai dua tangan? Warijlani, dan dua kaki. Naam li yadani warijlani. Ya, saya mempunyai dua tangan dan dua kaki. Ma wazifatu a'dha'il jismi, apa yang fungsi dari anggota tubuh? Ya Ahmad, wahai Ahmad, al-anfu lisyammi, hidung untuk mencium, al-fammu lil akli wasyurbi, mulut untuk makan dan minum, al-ainu lin nazari, mata untuk melihat, al-uznu lis sama'i, telinga untuk mendengar. Lanjut. Ya Ahmad, wahai Ahmad, ana Fatimah, saya Fatimah. Ana talibatun fil madrasati, saya seorang murid di sekolah. Murid perempuan di sekolah. Ana talibatun fil madrasatil ibtidaiyatil islamiyah, saya seorang murid perempuan di madrasah ibtidaiyah. Ana uridu an akuna muwazzafatan nasyitatan fil mustaqbal. Ana uridu an akuna, saya ingin menjadi muwazzafatan nasyitatan, pegawai yang rajin atau karyawan yang rajin fil mustaqbal, di masa depan. Itu tadi arti dari bacanya. Sekarang menjawab pertanyaan, ajib anil as'ilatil atiyah, jawab pertanyaan di bawah ini.
Hal laka ainani, apakah kamu mempunyai dua mata? Apa jawabannya? Naam li ainani. Ya, saya mempunyai dua mata. Nomor dua, ma wazifatul anfi, apakah fungsi hidung? Al-anfu, jawabannya adalah al-anfu lisyammi, atau boleh gitu aja lah. Ma wazifatul anfi, apa fungsi hidung? Al-anfu lisyammi, hidung adalah untuk mencium. Nomor dua, tiga, ma wazifatul fammi, langsung aja. Al-fammu lil akli wasyurbi, apa fungsi mulut? Mulut untuk makan dan minum. Nomor empat, hal Fatimatun muwazzafatun nasyitatun, apakah Fatimah itu adalah seorang pegawai yang rajin? Naam hiya muwazzafatun nasyitatun, boleh, atau naam Fatimatun muwazzafatun nasyitatun, itu ya. Ini PR juga kalian kerjakan. Sudah Pak Guru jawab. Nomor 5, ma ismu thalibatil madrasati ibtidaiyatul islamiyah, siapakah nama murid perempuan madrasah ibtidaiyah? Ismu ha, boleh langsung ya. Ismuha Fatimah, namanya Fatimah. Sudah dijawab semua, tinggal kalian menulis. Kalian dengarkan video ini sambil tulis ya. Bisa. Kita lanjutkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian pelajaran bahasa Arab kita pada pagi hari ini. Semoga kalian dapat memahaminya. Apabila belum paham boleh bertanya kepada Pak Guru. Setelah ini kalian akan mengerjakan soal-soal yang ada di Google Form. Di mana itu? Di tugas yang Pak Guru kirim nanti. Sekian, semoga bermanfaat. Allahumma waffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.